Ассаламу алейкум, махкахой. ХӀара цхьа сурт ду шуна чухула дӀасакхоьхьуш. И Ставрополехь, и цхьа гӀазкхи йоӀа цхьа заявление яздина кӀант, цхьа шо хьалха чувалийтина бохуш, цхьа сообщение ю. Оцу сообщеница дӀасакхийса долийна ду хӀара сурт. ХӀара сурт хӀокху цхьа кӀант ду, аса цигахь гойту шуна. Цхьа молодой нохчийн кӀант ву, коьртахь цхьа цӀен спортивный куй болуш. Оцу кӀанта, оцу сурт тӀехь волу кӀанта, оцу Ставрополехь иштта йоӀа заявление яздина бохуш, оцу хӀуманна цхьа а отношение яц шуна. ХӀара сурт тӀехь верг Мадаев Майрбек ву, Наурский районера. ХӀара хӀокхуьнан да-нана доцуш, хӀарий, хӀокхуьнан йиший хьалакхиъна ду. И кӀант иштта цхьана бахьанца хьадийцарехь, цуьнан йишарх телефон еш, цо хьадийцарехь, цхьа ши шо хьалха Москвахь лаьтта чувоьллина, цига чохь волуш ву. ТӀаккха и Мадаев Майрбек бохуш ву и кӀант. Лата а летта цига, цхьа лелинчух тера ду-кх цо, лата а летта лаьтта чувоьллина ву бах. ТӀаккха хӀокху Ставрополехь и цхьа йоӀаца истори хилла, и бахьанехь чувоьллина бохуш. Оцуьнца рассылать дан долийна и сурт ду, иштта а холчохь бохкуш болу уьш хӀинца. И хӀумаш тӀе ца теттича, баш дика состояние яцара церан. Цундела оцу шайна ца хуучу царний, оцу сурт, оцу рассылкица дӀаса ма кхехьийтахьара хӀара сурт. ХӀара сурт дӀадаккхахьара аша юкъера. Оцу цхьа а кепара Ставрополехь йоӀаца истори хилла вац шуна и кӀант. Цхьа цӀен спортивный куй коьртахь болуш кӀант ву. Мадаев Майрбек ву, Наурский районера ву. Цуьнан оцу Ставрополин цхьа а отношение яц шуна. И дӀаса ма кхийсийша, дика а дара шу. Дала аьтту бойла шу. Цуьнца чӀогӀа дӀасакхехьа долийна, кхин хаа яц хӀинца цхьаммо. И вообще кхечу рассылки юкъера сурт ду и.